Ase amatemo y'omwaka oria aerete y'ekerasi gia ikomi na kabere. Ase rituko ria rero ngati y'abageni batakerwe ase ensemo eye iga, ngati ya omo omosieze gose omowaziri otendire chisemi ime ense ya Kenya, omosike Ezekiel Machogu atakerwe ase egetii eke iga, Na nere mono koenekia eria ase engencho y'ogochenga rituko eri iga. Onde otakeire goika nomogavana bwe ekaunti ya Kisii omosike Paul Simba Arati, oyo otakeire goika ase egetii eke lakini korende goikera bono iga togokwana nere one on one nigo goikera bono iga CS for education Ezekiel Machogu taraika ase egetii eke iga gose ase ensemo iga lakini korende natoma baria bacha komowakilisha ase ensemo iga. Korwa ase ensemo gavana abanto abanto mbare batoma gocha kowakilisha egavana ye county ya Kisii omosike Paul Simba Arati. Lakini korende omoseneta bwe county ya Kisii omosike Mumoi Monyonka ere nware ase egeti eke iga naende mono chikwanekio buna nigo agochi kobekana amo gose koumerana na abanafunzi Baria baruete ase esukuru eye iga, baria babeire ase esukuru eye iga, amo naborokigwa bare ase esukuru eye iga, amo ne ecommunity erinde gochengera ase eng'encho esukuru eye igakora buya ase omwaka oria oetete. Omobunge bwe econstituency ya Kitutu Chache South, omosike Anthony Kibagendi, nere nware ase ensemo igo amo na abaemusia bande ao ao, ababekire ase ensemo eria kwanekio buna gochengera kwe rituko eri iga rituko ria rero, gochi koenekigwa kore na anene mono. Gochia kwenekia, erio gochia gokora kwenekia ng'a abanto ngochengera bare rituko eri iga ase enchera y'oboikeranu. Korende eyemo ase eyemo korwa ase esukuru iga ya Cardinal Cardinal Otunga Musojo High School egotoka ase ensemo ya ase ecounty ime y'ecounty ya Kisii, nigo bono tochia kwariganirie ase eng'encho bono chinkwana chiachakire eyemo ase eyemo anene mono ase eng'encho rituko ri'ogochengera rituko eri iga. Gati kabere onde onde otamaeti ase eng'encho naki esukuru yakorete ase omwaka oretete. Goetera ase omwaka oretete nigo esukuru eye yanyorete chipointi echiarenge ten point yabwate 10.76 ase omwaka orete ase ogokora buya esukuru ya kabere gokora buya ime ye ime y'ense ya Kenya. Na anene mono esukuru yakorete eya kabere buya ase ecounty ya Kisii magega y'esukuru eria ya Igonga Secondary School gokora buya kogacha ase korwa ase iga iga tokanyora Cardinal Otieno Mosocho amo nesukuru eria eyemo korwa ase ecounty ya Nyamira eyemanyekaine buna Nyambaria High School. Goikera bono iga nigo babwate etarget gochia goikia chipoint 11.0 ase omwaka oyo iga. Anene mono namanga agasini korekana ase egeti eke iga ase eng'encho chinkwana tigenderete korwa ase ase egeti eke. Nikorwa eyemo ase eyemo tonyore ase aria agendererete korwa ase egeti eke iga kia Cardinal Otunga High School. Anene mono ase eng'encho ogochia rituko riga ria rero. Buna botambe inche nkorokwa Lipto Dennis, gose nabo gwanchwa nanga rikoko rikuntu, tinte tobwatane one by one ekero togende toike ase omoerio. Goikera iga intwe tingwere direct mpaka ase chinkwano chigasani gokwanwa amo na abateneneri bw'omoyega oyo iga. For our students, note that you are in a very.